Eh, kéngkén né, Bli? Adi kal jani ké suba mulih? Bah, Nyai. Eh, sing ada bias tawang? Kéngkénang magarapan? Eh, adi jog suba pragat ngorang sing ada bias dén. Ibi suba prai, jani buin masih setengah hari magaé. Wah, Nyai mara ya. Eh, anak Gunung Agungé nak status awas to, Nyai. Sing ada bias uling kangin, kéngkénang magarapan? Nyai kadukang jak seméné poné angon mlester. Mi adi awaké lagi adukang angon mlester. Dong kéké sih kenué. Sangkala depang bungut Nyainé, bebias sing ada, dija kan ngalih bias. Makejang mangkrak bana proyéké. Orang ja alasan dogén pasti magaé. Eh, Bli, mana jani kéngkénang jani né? Jepunané to suba tuun ajéné uling 100 dadi 10.000. Panak jani to ba tamat SMA sing ngalih-ngalih gegaén, to kula melali klepon deh gaéné kén meseh. Yo kéngkénang jani to? Eh, Nyai lebihan makeneh, Nyai, depang dén ban Nyainé. Nyai lebihan makeneh, Nyai kumat pertigon Nyainé nyanan. Kéngkénang sing baseng kumat pertigon awaké nyanan? Jani orahin panaké dot masuk apa dot magaé. To dén to urusanga Nyai. Men jani kéngkénang jani to, Bli? Kaukin panaké ajak mai. Cek ada lakuna poloné. Méh, Bah. Eh, Méh, Bah, kal masuk nah. Dija Nyai masuk? Di selebriti. Eh, selebriti to tawang Nyai, selebriti, selebriti, melang selebrek Nyai. To selebriti to nak artis to sing kéto. Eh, beneh ba Nyai jog ba semengan-semengan suba meseh kén miik kati boné kén melali klepon dogénan gegaéné. Jog nagih dadi artis, Bli. Eh, Nyai dadi artis, Nyai. Dong dadi artis apa, Nyai? Artis sing ngelah pipis. Bah, né mara sing apa ya kedaduan ini? Selebriti, selebriti. Né, Bah, sekolah Celebrity International College. Sekolah perhotelan dan kapal pesiar. Kapal pesiar. Eh, amun Nyai masuk di sekolah kapal pesiar perhotelan itu, alih ané gedongné ané tegeh-tegeh, ané oranga, apa adané, fasilitasné lengkap, ané oranga suud tamat, maan gaé. Eh, sekolah Celebrity International College ini, Bah, suba seken-seken terbukti menyalurkan tenaga kerja ke 10 perusahaan kapal pesiar. Wih. Apa tawang? Sajaan to? Sajaan. Suba terbukti. Suba terbukti to timpalé liu masuk ditu. Oh. Suba magaé. Suba magaé to. Kapal pesiar magaé dané. Wah, mau kita daftar lah ke Nyai suba gaé. Mai suba macetet, da misi ngadang main puan, awaké jani ngatuang ajak bapané. Lan masalin baju malu ya kali. Masalin, Lin. Oh, masalin baju mai. Ayo, ayo, ayo. Kan baju ini angon kemu. Lan, lan. Ngalih, ngalih. Eh, dén malu. Eh, ini apa iya main nanti? Eh, dén téh malu. Nyai bebenah nih. Oh, ini apa? Kan awaké pas yang pocol main lén ujan-ujanan sakit endasé nah. Nah, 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 mau baik. Ini apa iya? Dén malu. Om Swastiastu, Bapak, Ibu, Adik, selamat datang di Celebrity International College. Ada yang bisa saya bantu? Ini, Pak, saya mau mendaftar, Pak. Ini anak saya mau masuk di sini. Oh, iya. Ini akan masuk nih. Kalau begitu, mari saya antar. Hah, ayo, ayo. Oh, nasi kuning mana? Nasi kuning. Enggak, mana? Silakan, Bapak, Ibu, Adik. Saya antarkan. Eh, lu sandalé, Nyai. Eh, lu sandalé. Aduh, ndak ada yang ngetik badik. Bu. Halo, selamat datang. Ya. Ada yang bisa dibantu? Mau daftar kuliah, Ibu. Oh, boleh. Nyari jurusan apa ya? Eh, jurusan apa? Nah, jurusan apa ya, Nyai, kena Nyai ini? Yang penting masuk ada awak. Ini jurusan. Memangnya awaknya lah kan masuk. Awaknya kan jurusan apa? Kucit dan cuma. Ah, sing ada, ada. Kita ada jurusan bartender, ada food and beverage, ada cook, ada housekeeping, dan ada spa. Kalau adik tertarik sama spa, kan bisa spa untuk cewek juga bisa. Iya, cowok juga sih bisa sebenarnya, tapi cewek lebih dominan. Bapak, Ibu, Adik, ini kitchen kami. kitchen lo né, Bli. Paon dia. Paon. Mah paon deh ini kan. Ini paon. Paon. Bukan. Semeton titiang sareng sami ajaka masuk di Celebrity International College, Sekolah Perhotelan dan Kapal Pesiar. Oh, ané seken-seken. Oh, apang seken to sekolahé. Bagus-bagus deh, Non. Wih. Aduh, Bang, itu anak bagus, Nyai, nomor satu. Nyai udah masuk. Udah, Mama bucin, Nyai, sing banyak, Nyai. Ma.